Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. I am Shafiqul Islam. Today we are going to start lesson number 4. Inshallah, añára aziya 4 nombor lesson ore cúru goríyum. Bormar tin classor English kitabor 4 nombor lesson ore cúru goríyum. Fottek video mazé añí óde hoói didi ki, hénote sailé onora zodi mobile or mazé YouTube ottú saibar somot mazé saf gorí no dekíle mobile ore dase landscape gorí feliba. Ehón portrait asé, mane héçe dase, ziba niki giya rotation uggwá button asé, ibare dase sibi dile mottor rotate óiyere landscape ói zaibo goi. Landscape óile onottú dase saite ekka cúndor gorí deha zaibo. Otoba brightness, mane forore increase gorí diba. Toi añár Rohingya English Club ore dase like goitte, share goitte, subscribe goitte no foraiba. Yián onorar zimmadari. Añár zimmadari loiyore añí zilla niki zara no forede báiyain ókkol asé, hítarare añí fora foóñsai dibar kucíc gorír. Onorattú yó héndilla oinno báiyain foijjonto foóñsai dibar zimmadari yián onorar hañdor uore. Buzón né hotá? Hétolla onorattú yó meherbani goríyore zeéne faro héene ki gorí diya foribó hoilé, mane, ei muúmikká báiyaindóre foóñsai diya foribó, hás gorí WhatsApp wagerattú link share gorí fariba. Facebook ottú dase añár Facebook page ó asé Rohingya English Club hoiyore. Kintu zaiyore dase añí ziín link share gorí diya asé, onora hín dase abar post gorí fariba, repost otoba post gorí fariba. Tóile, yar agor video r mazé hoilam kiyén hoilé fottek video dase 5 minute, sorry, 10 minitor bútore bútore otoba 10 minit, etta hé durani goríyore goríyum de kiyólla hoilé maincóttu saite muckil ódde tálla. Tóile hotá bicí no hoiyore dase añí cúru gorí dir. Aziya dase video r 4 nombor lesson, kintu kitabor dase 1 nombor lesson. Aziyattú lota real lesson, asól sobok cúru ódde. Buzón né hotá? Tin classor English kitab ziba asé híbar. Hai, ibá óilde lesson number 1. Buzón né hotá? Lesson number 1, uncountable nouns asé diya, híyan ttu lota cúru óibo de aziya. Tóile eçé asé ki, lesson number 1, 1 nomboror sobok, uncountable nouns. Countable mani goni fare de ba gona za de héndilla, uncountable mani goni no fare de héndilla. For example, soil, soilore dase honíkka goni goniyore, uggwá soil, duwá soil, engori goni goniyore beccíl de deikkó né? No dekó. Tóile goni farileyó dase goniyore no bese. Ibare uzon goriyore bese. Héndilla modu, faní, baade dase dud, tel, sini, hínore dase uzon goriyore bese de, hínore hono goni goniyore no bese. Ziínore dase goni goniyore bese de asé, ba goni fare de asé, goniyore lenden ó de asé, hínore countable, ziínore dase no gone de asé, hínore dase uncountable noun hísabe gone. Uncountable noun, goni no fare de héndilla noun ókkol. Abar añára kessú jinisore goni de hín English ola ókkole dase hínore goni no fare de héndilla jinis hé no hoó. For example, thiañ asé. Thiañre dase añára goni, hítara thiañre uncountable noun hísabe giya gore. Buzón né hotá? Note, note, habosor note asé hínore. Héndilla habos asé, paper, buzón né hotá? Paper ore hítara uncountable noun hísabe lo. Héndilla chalk asé, añára chalk ore ekkán, duiyán, tinnán goriyore goni, hítara kintu uncountable noun hísabe goriyore gonona gore. Buzón né hotá? Héndilla modu asé, sabun asé, héndilla hínore dase uncountable noun hísabe hítara, mane uncountable noun buli hoó. Buzón né hotá? Tóile ziín niki uncountable noun asé, hínore plural banai no fare. Mane joma gorí no fare. Joma gorite oinno system loiyore gora fore, oinno surot loi gora fore. For example, book mani óilde kitab. Bicí gorí book hén hoilé books, last ottú uggwá s lagai dile mottor books ói giyé. Otoba box, box mani dase feti, bakcori. Toi híbar last ottú zodi es lagai dile mottor boxes héndilla ói zagói, bicí gorí box héndilla ói zagói. Tóile kintu ziín niki uncountable noun asé, hínor last ottú s diyore dase plural ba joma bicí goríyore banai faribó de héndilla no. Muúmikká onorare example dile onora example or mazé buzíba. Hé, tóile lesson number 1, uncountable nouns. Nouns mani zeduggún nam asé. Buzón né hotá? Namore ki buli hoó? Noun buli hoó. Nam edde hamor mazé forok. Añí onorare buzái, añí háir. Tóile há ekkán dase ham. Ki goródde re? Háidde. Toi ki goródde fusár lodde mani háidde. Hoóñikka zodde re? Duanot zaidde. Tóile za ekkán ham. Gúm za ekkán ham, bowa ekkán ham, tíya ekkán ham, deká ekkán ham, howa ekkán ham, fúna ekkán ham, bídiyo gora ekkán ham. Buzón né hotá, iín hodún ham. Abar bídiyo gora ham, thík asé, mobáil hén hoilé, mobáil íba uggúa de asé jinísor nam. Tóile nam edde hamor mazé forok asé. Ei noun mani óilde nam. Tóile ziín niki goni no fare de jinis asé, híinore uncountable nouns hén hoó. Tóile this is a piece of paper. Yián ekkán habosor thukura. This is a piece of paper. Otóba yián ekkán habos, hén hoilé yó faribá. Baade asé ki, this is a glass of water. Íba uggúa fanir goloc. Mane, tóile mane uggúa fanir goloc. Buzón né hotá? Baade ki asé? This is a piece of chalk. Yián ekkán cokor thukura. This is a piece of wood. Yián ekkán gasór hodda. Piece zibá asé, PIECE, piece zibá asé, íbaye bazu thaimor mazé hoddaré buzá, bazu thaimor mazé hándare buzá, bazu thaimor mazé thukuraré buzá. Yián de asé añárattún buzá foribó, yián mane añára Ruáingga hotá mazé hoilla hoi, gasór thukura, gasór hodda náki gasór hánda? Gasór óile añára hodda hén hoi. Héndilla habosor óile thukura hén hoi. Gas, baade habosor de asé hodda hén de hono no hoi. Héndilla hánda, masór óile hánda, gustor óile hánda hén hoi. Buzón né? Tóile iín añárattú buzá foribó. Piece mani jinissánoré ki hoitó sadde yián. This is a glass of water, dui nomborot hoidde, íba uggúa fanir goloc. This is a piece of chalk, tin nomborot. Tóile yián ekkán cokor thukura. Sair nomboror mazé, this is a piece of wood, yián ekkán gasór hodda. Fañs nomborot, this is a bottle of milk. Íba uggúa dudor botol. Íba uggúa dudor botol. Só nomboror mazé asé, this is a bowl of soup. Íba uggúa sufor hodda ba hañzir hodda ba zulor hodda. Buzón né? Háñt nomboror mazé asé, this is a bottle of ink. Íba uggúa cíyair kuttá. Ink, sorry, botol. Íba uggúa cíyair botol. This is a bottle, íba uggúa botol of ink, cíyair. Buzón né? Íba uggúa cíyair botol iri. Baade ancto nomboror mazé asé, this is a cake of soap. So, soap mane de asé giyaré hoó de, sabonoré hoó de, SOAP. Buzón né hotá? Ei soap ziyán asé, yián ekkán tóile sabonor hánda hén, sabonor thukura. Buzón né hotá? Baade no nomboror mazé asé, this is a piece of string. Yián ekkán rosir thukura. String mane rosi, piece mane thukura ari. Baade háñt nomboror fistát, this is a tin of coffee. Íba uggúa kofir thoin. 11 nomboror mazé asé kiyán hoilé, this is a packet of tea. Íba uggúa saá fatar bandi. Tea mani saá yó, tea mani saár fata yó. Buzón né hotá? 12 nomboror mazé asé, this is a piece of chicken. Yián ekkán kura gussór hánda. 13 nombor, this is a piece of fish. Yián ekkán masór hánda. Baade asé, onora dekór, durma furai giyói, baade asé ki? Practice questions, sual ginoré practice goró, and answers, ar juab do, like this, héndilla goríyoré. Eçé asé ki, look at number 1, number 1 or ikká só, eçé hodún foto asé diya, ei fotor eçé de asé ek nombor, dui nombor diya asé, inor ikká saito hoó diya. Tóile, look at number 1, number 1 or ikká só, what is it? Yián ki? It is a bottle of ink. Íba uggúa cíyair botol. Baade asé, look at number 2, number 2 or ikká só, what is it? Yián ki? It is a piece of paper. Yián ekkán habosor thukura. Look at, baade asé ki? Tin nomboror mazé, what is this hoiyóre sual goríle, what is it hén hoiyóre sual goríle, it is a glass of milk. Thík asé, íba uggúa dudor goloc. Sair nomboror mazé asé, sual zodi endilla hoi goríle, what is it? Tóile onottú juab diya foribó, it is a piece of string. Yián ekkán rosir thukura. Fañs nomboror mazé asé, what is it? Hén hoi sual goríle juab diya foribó, it is a packet of sugar. Íba uggúa sinir bandi. Só nomboror mazé, what is it? Hén hoi sual goríle, it is a cup of tea. Íba uggúa de asé saár fiyala. Mane, háñt nomboror mazé, what is it? Hén hoi sual goríle, it is a glass of water. Íba uggúa fanir goloc. Mane, ek goloc fani eriya. Íba ek goloc fani. Baade asé ki, ancto nomboror mazé, what is it? Hén hoi sual goríle juab diya foribó, it is a piece of chalk. Yián ekkán cokor thukura. Oke, tóile onora muúmikká de asé, cúndor goríyoré sai, baade dase maincóre hámaha hámaha share goríba, baade dase like goríba, añár YouTube channel Rohingya English Club ore dase subscribe goríba, bell icon ore sibiti no fáraiba, hámaha hámaha goríba incállah. Mor adoror Rohingya báiyain ókkol, subscribe goró Rohingya English Club ore, ar bell icon ore sibite no fáraiyo, muúmikká endilla maana mozar video ókkol faito mone hoó dóite gile.